Tosóidh muid ar maidin le cúrsaí taistil. Inniu i Londain beidh cruinniú ag Michael O'Leary, Príomhfheidhmeannach an aerlíne Ryanair, le Chris Grayling, Rúnaí Iompair na Breataine. Beidh an bheirt ag caint ar an tionchar a bheas ag imeacht na Ríochta Aontaithe as an Aontas Eorpach ar an tionscal. Ach an oiread le aerlínte eile, tá imní ar Ryanair faoin tionchar a bheas ag imeacht na Ríochta Aontaithe ar chúrsaí aerthaistil. Tá siad ag iarraidh go mbeadh socruithe cuí déanta le go bhféadfadh na haerlínte eitilt idir an Bhreatain agus an Eoraip. Linn ar maidin le breathnú ar an scéal seo tá Eoghan Corry, eagarthóir na hirise Travel Extra. Eoghan, seo ar ndóigh ceann de na hathruithe móra a tharla leis an Aontas Eorpach, an chaoi gur hosclaíodh suas an margadh aerthaistil agus an bhfuil imní dháiríre anois faoin tionchar a bheas ag imeacht na Breataine ar chúrsaí? Móra agat ar maidin, Máirín. Tá an-chuid daoine imníoch ó cad a tharlóidh nuair a thosaigh an Bhreatain imeacht roimh ré as Márta 2018. Beidh ar na haerlíntí an tionscal ar fad na pleananna a chur in áit agus níl níl aon níl clue ag éinne cad a tharlóidh mar níl aon rud a rá le rá ag rialtas na Breataine ar an ábhar tábhachtach seo agus tá Micheál O'Leary ag screadaíl screadaíl cuid de na haerlíntí eile ag screadaíl freisin ach caoineadh Micheál O'Leary atá i gceist ó thaobh ar an ábhar Breatimeacht agus as ar feadh sé mhí nó mar sin de tá sé ag rá linn, na hiriseoirí agus do na polaiteoirí agus gach duine, níl aon plean in áit roimh Breatimeacht. Agus go praiticiúil, cén fáth go gcothódh sé seo deacrachtaí? Go praiticiúil, an drochscéal, an drochscéal is mó, ní beidh aon aontas in áit chun eitiltí a chur in áit idir an Bhreatain agus an Eoraip agus na tíreanna eile éagsúla. Tá na haontaisí, tuigeann tú Máirín, tá siad leis an Chomhphobal Eorpach, gan bheith isteach san Chomhphobal Eorpach ní beidh na heitiltí in ann leanú ar aghaidh. Agus sin na rudaí atá á rá ag Micheál O'Leary, b'fhéidir go mbeadh stop tobann ar na heitiltí ar fad, beidh muid, ní beidh siad in, beidh muid ar ais ar na báideanna, beidh sé mar na seascaidí agus na caogaidí agus ní beidh eitiltí in ann leanadh ar aghaidh. Now, an rud atá a rá ag polaiteoirí na Breataine, ó beidh sé ceart ar an oíche, ní beidh tubaiste mar sin. Ach an rud atá a rá ag Micheál O'Leary, tá fonn ar na haerlíntí móra in Eoraip, go mór mór Lufthansa agus Air France, agus tá sé sin tábhachtach. Níl ach 8% de na heitiltí go dtí Breatain ag Air France agus Lufthansa, tá níos mó ná leath nó 50, 50 nó 40% ag na heitiltí as Éirinn ag dul go dtí an Bhreatain. Beidh Ryanair faoi brú, beidh Aer Lingus faoi brú, na haerlíntí mar sin, ach beidh Air France agus Lufthansa, tá siad ag iarraidh beith ró, beith an-gharbh ar an ábhar seo. Rud eile atá ag rá ag Micheál O'Leary, ní chreideann an gnáthduine, cosmhuintir na Breataine, ní chreideann siad tionscalaí móra, high finance, rudaí mar sin, ach creideann siad agus tá, cuimhníonn siad ar na laethanta saoire sa Spáinn agus sa Fhrainc agus áiteanna mar sin agus tá sé sin dainséarach, tá baol ann, a deir Micheál O'Leary, go mbeadh an Comhphobal Eorpach garbh ar an ábhar sin chun ceacht chun ceacht garbh a thabhairt don ghnáth don na daoine a chur in áit an Breatimeacht seo. Tá bagairt déanta ag Ryanair, bagairt déanta ag Michael O'Leary go n-imeodh siad as an mBreatain. An bhfuil sé sin réalaíoch mar tá go leor leor dhá gcuid oibre lonnaithe ins an tír sin? Níl aon rud ar aigne Micheál O'Leary ach brabach. Muna mbeadh an brabach sa Bhreatain, beidh, beidh siad, beidh Ryanair éalaithe as an Bhreatain. An taobh eile, an, sin mar, mar atá ráite aige, ach an taobh eile nach bhfuil ráite aige, tá an-chuid den margadh i mBreatain ag Ryanair, tá sé, agus tá sé deacair é a fháil ar ais. Má, má, dá mbeadh éalú mór as an Bhreatain ag Ryanair, beidh EasyJet agus BA agus Flybe agus na haerlíntí sin ag lorg an margadh atá buaite. agus buaite crua ag Ryanair sa margadh sin, margadh mór sin. Sin na rudaí nach bhfuil ráite ag Micheál O'Leary ach tá sé, beidh sé ar aigne mar níl aon rud i gceist ach brabach agus an, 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 an margadh, na, na, beidh Ryanair a bheith i lár an, an, an chluiche chun na, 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 na paisinéirí sin Agus an bhféadfadh sé sin a dhul chun leasa na tíre seo? Má imíonn sé as an mBreatain, cá ngabhfaidh sé? An dtiocfaidh sé ar ais go hÉirinn nó ar ais? Tá, tá, Ó tá tá rogha mór aige. Tá an-chuid aerportaí ag lorg Ryanair i rith na hEorpa. Tá sé ag dul isteach san Eoraip Thoir anois ach bhí bhí tá tá bagairt idir idir Ryanair agus an Úcráin ach tá sé ag lorg tá sé ag lorg níos mó trácht sa Ghearmáin. Tá sé ag rá beidh 20% de na paisinéirí Gearmáin ag úsáid Ryanair i gceann 3 bhliain nó mar sin de. Ach ar an taobh eile, agus tá taobh eile an t-am ar fad in gach agóid ina mbíonn Ryanair, ar an taobh eile tá an-chuid fás ag teacht. Tá níos mó ná 150 eitleán ceannaithe ag Ryanair agus iad ag teacht as Seattle agus caithfidh sé an-chuid aerportaí a fháil agus a chur in áit i gcomhair na heitleáin nua ag teacht agus dá mbeadh tubaiste mór agus caithfidh sé éalú as an Bhreatain ní bheidh an rogha céanna ag Micheál O'Leary. Bhí an plean seo curtha in áit nuair a bhí an Bhreatain san Chomhphobal Eorpach agus tá sé imníoch, tá gach duine imníoch ó cad tá cad tá ag teacht síos síos an bhóthar. Coinneoidh muid súil air, Eoin, go raibh míle maith agat as bheith linn ar maidin, eagarthóir na hirise taistil Travel Extra, Eoin Corry ag caint linn ansin.